Aajuna nassuiaat 256-inik quppernilik eqqartuussiuserisup Ole Speimannip suliaa. Nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortaq Kai Holst Andersen annertuumik akisussaaffeqarsimasoq tassani atuarneqarsinnaavoq. Aammali Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond suliaq arajutsisimavaa. Nassuiaammi pingaarnertut inerniliussat ukuupput: Nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortap suliarumannittussaarsiussinermi piumasaqaatit allannguutaat Kalaallit Nunaannut qanoq kinguneqarsinnaanerinik paasinnissimanngilaq. Tamatuma kingorna erseqqissumik inatsisitigut kukkusoqarpoq piumasaqaatit inaarutaasut politikkikkut imaluunniit Naalakkersuisut sinnerlugit saqqummiunneqanngimmata akuerineqaratillu. Taamaattorli atorfilittut kukkuluttortoqarsimanngilaq. Imaappoq nunanut allanut pisortaqarfimmi atorfillit annermik takkuitsuisimapput. Matumani piumasaqaatinut allannguutissat Danmarkimiit USA-miillu siunnersuutigineqartut pineqarlutik. Allannguutillu peqqutaallutik Amerikamiut suliffeqarfiutaat Danmarkimi adresseqartoq Pituffimmi sullissinissamut isumaqatigiissummi pissarsivoq. 2013-imi ullualuit imaannaanngitsut nassuiaammik uani allaaserineqarput. Namminersorlutik Oqartussat novembarip 15-ianni danskit nunanut allanut ministeriaqarfiannut piumasaqaatinut siunnersuutinik nassiussipput. Ullut pingasut qaangiutiinnartut nunanut allanut ministeriaqarfik akivoq matumani allannguutissanik allanik siunnersuuteqarluni. Tassanilu allannguutit annertuut pineqarput Excelissip kiffartuussinissamut isumaqatigiissummik pissarsinissaanut ammaassisut. Kukkunerilli kinguneqarnerluttut nassuiaammik uani atuarneqarsinnaapput. Issuaaneq aallartippoq. Ulloq 15. november 2013-ip kingorna suliap ingerlanerani ataatsimut isigalugu imatut kinguneqarpoq. Nunanut allanut pisortaqarfimmi atorfillit peqataasut Namminersorlutik Oqartussat nammineq siunnersuutaanut 15. november 2013-imeersunut assersuukkaanni piumasaqaatit allannguutaat qanoq kinguneqarsinnaanerinik paasinnissimanngillat. Taamaalilluni isumaqarnarpoq atorfillit suliami politikkimut tunngasortaannik aamma paasinnissimanngitsut. Kingorna ima allassimasoqarpoq. Issuaaneq aallartippoq. Tamatuma kingorna erseqqissumik inatsisitigut kukkusoqarpoq piumasaqaatit inaarutaasut politikkikkut imaluunniit Naalakkersuisut sinnerlugit saqqummiunneqanngimmata akuerineqaratillu. Aleqa Hammondili aamma matumani isornartorsiorneqarpoq. Suliaq aallartinneqaannartoq atorfilittanut tunniussimagamiuk. Aleqa Hammond nassuiaavoq ilisimasimallugu piumasaqaatit oqaasertalersornissaannik ingerlasoq. Aamma nammineq aallaaviatigut allaffissornikkut suliaasoq isumaqarsimalluni. Maannakkut toqqaannartumik Nuunu suleqaterput, Nuunu Isbosethsen attaveqarfigaarput. Nuunu, nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortaq matumani sooruna akisussaatinneqartoq? Tassa ilissi aamma nammineq oqaatigereerparsi Kai Holst Andersen annertuumik uani akisussaasoq. Uani peqqutaatinneqarpoq Kai Holst Andersenip paasissutissat pingaaruteqarluinnartut Naalakkersuisunut apuussimannginnamigit. Tassa imaappoq kalaallit piumasaqaatertik Danmarkimut nassiuppaat. Danmarkimilu qallunaat Amerikkarmiullu piumasaqaatitik allariarlugit nunatsinnut tassa qamunga nassiuteqqippaat. Taakkulu paasissutissat Naalakkersuisunut apuunneqarsimanngillat. Taamaalillunilu Kai Holst Andersen nammineerluni taanna akuerisimagaa paasissutissani atuarneqarsinnaavoq. Uanilu tassa paasissutissani allaqqavoq allakkatigut taanna akuerineqarsimasoq. Nuunu, Naalakkersuisunut siulittaasuusimasoq Aleqa Hammond uani qanoq attuumassuteqarpa? Tassa Aleqa Hammond pisumut paasitinneqarsimanngilaq, kisiannili Aleqa Hammond aamma una suliassaq politikkikkut isigisimanngimmagu tassa uani allaqqavoq, imannak allaqqavoq, tassa qisuariarsimanngilaq suliaq politikkikkut suliassaannginneranik nalilersimagamiuk. Tassa sulioriumanni tussarsiussinermi allannguisoqarsimavoq. Allannguisoqarsimasoq taavat. Tamanna allannguineq qanoq pingaaruteqarsimatigigami? Tassa siornatigut imaappoq Pituffimmi suliarumannittussarsiortoqartillugu qallunaat kalaallillu una suliaq tigusussaasaraluarpaat. Uanilu paasissutissaq annertoorujussuaq tassa Amerikamiut aamma suliarumannittussarsiornermut aamma piumasaqarsinnaalersimapput, tamannalu takkutitsoorneqarsimavoq. Tassa uani oqaatigineqassasoq siornatigut kalaallit qallunaallu uunga qinnuteqarsinnaagaluarput, kisiannili uani Amerikkarmiut qinnuteqarsimapput. Taamaasilluni imaassinnaasoq siunissami Pituffimmi una Pituffik annaariaannaaripput tassa kiffartuussinersamut isumaqatigiissummi. Suliami matumani pingaaruteqaqisumi akisussaasimasunut qanoq kinguneqartitsissagami taava? Tassa una nalilerneqarpoq eqqartuussivilersuunneqartariaqanngitsutut. Tassa taama naatigisumik oqaatigisinnaavara. Nuunnumut qujavugut. Pituffimmullu sullissinissamut isumaqatigiissumut tunngassuteqartunut tunuliaqutaasut takusaqarfigilaariartigit. Nalunaarusiami uani atuarneqarsinnaavoq akisussaaffimmik inissiiniarnermi kikkut misissuiffigineqarsimanersut ilumullu akisussaasutut tikkuarneqarsimanersut. Uanimi sakkutooqarfimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut nunatta 2015-imi annaavaa. Tamaanili suliffeqarfiit nunatsinneersut Danmarkimeersullu kisimik siornatigut kiffartuussisarsimagaluarput, taamatullu Greenland Contractors Namminersorlutik Oqartussanit ilaatigut pigineqartoq kiffartuussisuusarsimalluni. Ukiulli marluk matuma siornamut uteriarta, tassa 2013-imi. Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissutip oqaasertai allanngortinneqarput. Kinguninngualu Amerikamiut suliffeqarfiutaat Danmarkimi adresseqartinneqartoq Exelis Services A/S Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissummik atsiorsinnaalerpoq. Greenland Contractors kiffartuussissanngippat nunarput ukiumut 200 millionit koruuninik annaasaqartussanngorpoq. Tamannali nunatsinnit Danmarkimiillu iluarineqanngilaq, inuiaqatigiinnilu politikkikkullu suliaqartunit aalassatsitsinngaatsiarluni. Kukkuluttornermi annaasaqarnermilu nunatsinnit kikkut akisussaasuunersut paasiniarlugit Pituffimmi suliariumannittussarsiorsimaneq pillugu Namminersorlutik Oqartussat eqqartuussissuserisumik misissuititsipput. Nalunaarusiami nunanut allanut pisortaqarfik akisussaasuunerpaatut nalilerneqarpoq. Aammali Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond akisussaaqqataasutut nalilerneqarluni. Nalunaarusiaq juulimi 2015-imi naammassineqarluni Namminersorlutik Oqartussanut tunniunneqarsimasoq maanna KNR-ip allagaatinut takunnissinnaanermut qinnuteqarnermini tigusimalerpaa.